Tov buangh mbuo mienh muoz oc. Zungv duqv lauh haic oc, duqv lauh haic mbuo mienh muoz doic zungv maiv buatc yie nyei video aqv. Mv deix i jiex hnoi yie maaih gong, mv deix i jiex hnoi yie maaih gong camv daaih ziux maiv duqv video daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mangc. Mv deix i jiex hnoi maaih gong camv daaih ziux maiv duqv video daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Zungv mbuo mienh muoz duqv lauh haic maiv buatc yie nyei video aqv. Mv deix i jiex hnoi yie mbuo zingh dorng mingh, 準備 mingh zoux yangh lingh, se ziux maiv duqv video camv, ziux maiv duqv daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv yie mbuo ih hnoi huon zungh ziux diqv dien bun mbuo mangc oc. Naaiv, ih hnoi yie mbuo mingh, yie mbuo muoqv buonc daaih, muoqv buonc daaih hitv maiv gaengh nqaai, lungh duih mbiungc daaih, duih mbiungc daaih hnoi deix zoux zengv ndau guaaic wuom aengx ndiepv nzieqc daaih, ninh maiv haih nqaai naaic maiv duqv mingh zoux lingh, naaic maiv duqv mingh zoux yangh lingh. Naaiv, mv deix i jiex hnoi yie mbuo zoux naaiv buonc, yie mbuo muoqv buonc daaih. Naaiv se buonc muoqv ndau dungx nqaai buonc daaih. Mv deix i jiex hnoi lungh ba'laqc duih mbiungc daaih, zoux maiv duqv. Naaiv, mv deix se buonc lorqc. Buonc naaiv ninh nqaai ninh nduan nzengc hnangv. Yiem ndau muoqv daaih se hnangv nor deix ninh nduan daaih, naaic maiv duqv. Yie mbuo naaiv youc zoux ndorm zanc youc juangv nyei. Mbuo mienh muoz-doic mv deix i jiex hnoi zoux haaix nyungc? Yie mbuo naaiv nor, yie mbuo 準備, yie mbuo 準備 mingh zoux yangh lingh aqv. Mv deix i jiex hnoi zungv taux ninh nyei ziangh hoc, taux ninh nyei ziangh hoc zoux lingh nor, yie mbuo oix zuqc 準備 zunv mingh zoux. Naaiv dongh nyei hnoi ndau maaiz, zunv ndau nor maaiz naaiv. Naaiv nor maaiz naaiv ih ndorm, ih hnoi funx zengv mingh zoux nor, gorngv ih hnoi aengx gorngv se gengc nor se maiv gaengh mingh. An zengv, an zengv naaiv maiv gaengh mingh zoux duqv. Naaiv deix buonc naaiv pui gau, pui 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 nqaai ninh aengx duih mbiungc daaih, duih mbiungc nziex daaih ninh maiv haih nqaai. Duqv yietc hei loh, pui duqv yietc hei guonv se ninh maiv haih nqaai daaih naaic maiv duqv. Mv dangh nor, mienh muoz-doic zungv ninh mbuo zungv mingh zoux, ninh mbuo mingh zoux lingh, zoux yangh lingh camv nzengc aqv. Yie mbuo zungv, yie mbuo zungv 準備 mingh. Faaux ndau daaih mangc gaax wuom, mv deix i jiex hnoi duih mbiungc, duih mbiungc daaih wuom, lungh duih mbiungc daaih wuom cuotv, zungv cuotv camv haic nyei. Naaiv mbuo mienh muoz mangc duqv zien zien. Naaiv yie ziux diqv dien daaih diuh wuom daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Hnangv yie lorz faaux ndau wuov. Naaiv diuh wuom naaiv ninh cuotv daaih faaux diqv dien dauh, dongh nyei hnoi ninh mbuo zorqv daaih. Yie hnangv nor deix live stream daaih mbuo mienh muoz-doic mbuo yaac mangc mv nangc zien orqc. Gorngv mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Mv deix ih jiex hnoi maaih gong huaang daaih aqv, zoux maiv duqv, ziux maiv duqv daaih bun mbuo mienh muoz mangc. O, wuom horc hlo nyei naaiv. Naaiv norm dorngx se duih mbiungc ninh cingx daaih cuotv wuom. Duih mbiungc ninh cingx daaih cuotv wuom wuov taux lungh hlorngx nor, hlorngx i hnoi nor ninh aengx mv maaih aqv, aengx nzengc aqv. Naaiv se yie mbuo se mv deix wuom nor, mv dangh nyanc maiv gaengh benx. Yie mbuo horpc maiv nyanc diuh wuom naaiv se dorh daaih mbuo nongc wuom uix dungz lo haaix. Uix dungz nzox lui-houx nor se nongc mv diuh, mv diuh ninh maaih voi, gan zeiv gan zeiv zeiv waac nor ninh gorngv maaih voi camv nor wuov mbuo nongc mv duqv mv diuh. Gorngv naaiv a'hneiv se horc hlo nyei. Gorngv naaiv ih jiex hnoi yietc lungh yietc hlorngx i hnoi nor se kuv mv maaih loh, kuv nzengc aqv. Naaiv duqv lauh deix maiv faaux naaiv orqc, mv maaih ziangh hoc daaih. Naaiv mbuo dorngx yie zungv ziux camv orqc mbuo mienh muoz-doic. Naaiv haaix dauh mangc video hnangv maaih siec dauh mbuo mienh muoz daaih mangc nor tengx yie like yietc norm oc. Duqv lauh deix maiv ziux aqv orqc mbuo mienh muoz-doic tengx yie like yietc norm. Ih jiex naaiv yie gomv naaic huaang nor yie aengx ziux camv deix daaih bun, gomv maiv naanc jienv nor yie ziux camv deix bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv norm se biouv. Yie mbuo naaiv se yie mbuo naaiv biouv-gauh oc. Zorqv mv nangc duqv naetv. Hitv naaiv dongh naaiv zungh biouv nziex kungx maaih naaiv norm, naaiv norm guai ganh oc, maaih i norm. Ndau guaix maaih norm. Naaiv nyei hnoi duih wuov deix borqc wuov kuv mborqv waaic nzengc aqv. Dongh nyei hnoi yie ziux daaih duih borqc hlo, ga'fatv hlo naaiv horh. Nziex daaih mborqv liuz naaiv hitv ninh kuv cuotv deix ga'naaiv nor, ninh kuv waaic nzengc naaiv ni. Yiem wuov jiex ndeic se gu'maeqc lo hlaaix. Wuov deix gu'maeqc zuangx daaih wuov hitv ninh cuotv daaih caux wuov deix dapc se zanc nyei hnoi wuov deix maeqc, uix, gorngv dorngc nyei hnoi wuov deix borqc wuov duih nziex daaih se mborqv waaic nzengc. Naaiv dangh maiv duqv kungx, maiv duqv mbuo mienh muoz zoux haaix nyungc. Mbuo mienh muoz zuqc zoux lingh nyei fai? Naaiv camv diuh wuom se dorh an naaiv lorqc. Bungx daaih an naaiv daaih, maaih deix bungx nziec ndau ga'ndiev lorqc. Deix zinh hnoi maiv nangc maaih ziangh hoc daaih, maiv nangc maaih ziangh hoc daaih ziux maiv duqv video bun mbuo mienh muoz mangc. Oix. Duqv. Oix, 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 oix. Cuotv mingh. Oc, duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz doic camv. Yie zungv aengx gapv naaiv norm video aqv. Aengx maaih gong. Duqv lauh deix mbuo mienh muoz-doic maiv duqv mangc nyei video, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Mbuo liemh nzoih mienh muoz zoux hnyouv ndaauv deix, deix yie maaih ziangh hoc yie daaih aengx ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Deix yie zinh hnoi zinh gingx gong huaang-huaang wuov, ziux maiv duqv, faaux maiv duqv naaiv YouTube camv, daaih ziux daaih bun mbuo mienh muoz, mbuo mienh muoz kaaix zoux hnyouv ndaauv deix oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Yie nqaapv ndaangc naaiv norm video, buangh mbuo mienh muoz yiem nqaang daaih yiem da'nyeic norm orqc. Laengz zingh camv.